Zamani bafethu, ngiphatha omunye ushuni futhi ohluke kakhulu bafethu. Shumane lo lona Amos bafethu lana kusho ukuthi ukhuluma about the way emcimbini breakthrough and change his life, understand? But what I've realized about this clip bafethu ukuthi ebomini bafethu must suffer in order ukwazi ufimele ufikele khona, you understand? Because abantu abaningi bafethu, they always value into abayihluphekele, you understand? Into ehluphekele, but if like into ehluphekelanga angeke uyivalue as much as, you understand? And I love the way share ngakhona i-struggle sakhe, the way struggle engakhona in order afike la ifike khona, ayibona into leyo. And into leyo izohlezi imkhumbuzo noma sekwi-industry njengamanje, kwi-industry eqhubeke senza more things elifini yakhe. Makufika ubunzima seme somehow uzohlezi ezikhumbuza ukuthi eish, yazi mina ngisuka la na la na la na la la la, yayibona into leyo. So kulaba abangasazi story sakhe bafethu, ngicela mamele le video lena and ningichazisele after seyiphelile i-video ukuthi nanicabangani about this kind of situation. Emcimbini hit really hard ngiselokishini, broke as yo, yeah, no. How broke? Yo dog, like super broke. Bengifolela i-350 dog. Yo, for real, bro. For real, bengifolela i-350 ngidlula umjita hamba nge-BM. Playing your song. Khala emcimbini. Bana bengifaka isikhafu esingaka ne nespecs, ngithi kepisi vele kubonakale nje kancane isikhafu la simanzi inyembezi mfethu. Yo, bro. Mangibona ngathi khona umuntu ongirecognizeayo kancane, ngishintsha i-posture. Yeah. I know that feeling. Like yo, I felt like a failure, Joe. Damn. Yo, I felt like yo, mhlambe I shouldn't have done music. And manje at that time angazi nokuthi will I ever make another song as greater As you understand? It's mind fucking. Ngathi imali ayikho, how do you continue become creative?